arkadaşlar. Geçen sefer kutu açılımını yaptığımız Lenovo ThinkPad X1 karbon cihazımızın bugün SSD upgrade'ini yapacağız. Gördüğünüz gibi elimizde bir Samsung 950 M.2 SSD'miz var. 500 GB boyutunda bir SSD. Üzerindeki SSD'yi çıkartıp bu SSD'yi tekrardan monte edeceğiz ve kurulumunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle cihazımız bu. Kendi SSD'sinin üzerinde Windows 10 Pro lisansıyla birlikte geliyor. Biz bu SSD'yi değiştireceğimiz için var olan lisansı Lenovo'dan product number ve seri numarasıyla elde edebiliyorsunuz. Oradaki gerekli adımları uygulayıp yeni işletim sisteminizi elde edebiliyorsunuz. Öncelikle kasanın alt yüzünde gördüğünüz vidaları sökmeniz gerekiyor. Bu vidaları söktükten sonra kasanızı açabilirsiniz. Biz bu vidaları daha öncesinde söktük, yani kasayı daha öncesinde açtık. Vidaları gevşettikten sonra zaten komple çıkartamıyorsunuz. Kasanın arka tarafından şu şekilde kaldırıyorsunuz. Çünkü tırnaklar arka tarafında. Ön tarafında dikkatli bir şekilde açtıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Böyle bir görüntü çıkıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey şu anda görünmüyor apaçık ve net olarak. Burada bir wireless kartımız var. Gördüğünüz gibi şurası komple pilimiz. Şurada bir 4.5G modemimiz mevcut. Bayağı gizlemeye çalışmış arkadaşlar. Bulunması güç bir yerde. İşlemci fanımız, işlemcimiz vesaire vesaire. Peki SSD'miz nerede diyeceksiniz? SSD'miz tam olarak burada arkadaşlar. Buradan bunu kaldırdığınızda SSD'mizi görebiliyorsunuz. Intel marka bir SSD'miz var. Şimdi biz o SSD'yi çıkartacağız ve yerine bizim kendi SSD'mizi takacağız. SSD'mizin vidasını söküyoruz. Bu vidayı kaybetmemenizi isteriz. Evet arkadaşlar, vidamızı söktükten sonra SSD'mizi kaldırıyoruz ve soketinden çıkartıyoruz. Görüyorsunuz, modeli Intel. Yazdığınızda hiçbir şey çıkmıyor ama yani sonuçta SSD'dir diyoruz. Şimdi yeni SSD'mizi açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni SSD'miz de bu. 960 Evo 500 GB M.2 SSD'miz. Yerine monte edelim. Evet arkadaşlar, SSD'mizde monte ettik. Bundan sonra dediğim gibi recovery yazılımını Lenovo'dan indirip makine ID'si ile tekrardan USB üzerinden kurulum yapabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi atlamayın. Teşekkür ederiz.